Y peth sy'n bwysig I fi yw bod pob person yn cael ei drin fel person, bod llais gyda nhw, bod nhw'n cael y gofal gorau. Mae'n bwysig I fi bod pawb yn cael ei trin yn deg. Gaethon ni referral I weld dyn yn ysbyty Treforys. O'n i'n gwybod ar y referral bod na cancer, ond o'n I ddim yn sylweddoli nes bod fi'n edrych ar y nodiadau bod dementia gyda'r dyn hefyd. Pryd es I weld y dyn, oedd wedi cynhyrfu a oedd e'n trial codi o'i wely. A wedes I, siamai? A wedyn tawelodd e'n sydyn a edrych arna I. A dechrau siarad Cymraeg gyda fi. Ble wyt ti'n dod o? Beth wyt ti'n neud fan hyn? Pam wyt ti yma? A oedd e'n gallu ateb fi'n llwyr. Ond o'n I wedi darllen yn un nodiadau bod nhw wedi wneud mental capacity assessment ar y dyn yn Saesneg. A wedi penderfynu bod dim capacity gyda fe I wneud y penderfyniad ble oedd e moyn mynd ar ôl gadael ysbyty. A bod nhw wedi penderfynu bod e'n mynd I cartre. So ni eisiau gwybod, wyt ti'n gwybod beth yw'r plans ar ôl ti adael yr ysbyty? Wel fi moyn mynd wrth e. Maen nhw wedi penderfynu bod ti moyn mynd I cartre. A trodd e dweud, wel, bydd hwnna'n ofnadw. Penderfynus I reit, fi'n mynd I wneud yr asesiad mewn Gymraeg yn unan. A ni'n meddwl, mae capacity gyda'r boi yma. O'n siŵr bod nhw wedi wneud camsyniad mawr. Dyle fe ddim mynd I cartref os nag oedd e moyn mynd I cartref. Mae dewis gyda'r dyn. Achos os oedd ni ddim ar gael, gallai fe wedi digwydd I unrhyw un arall, bod pobl just ddim yn sylwi neu ddim yn ystyried taw Cymraeg yw'r iaith cyntaf a bod pobl sydd gyda dementia yn defnyddio mamiaith ac maen nhw gyda capacity os maen nhw'n siarad Cymraeg. Yn aml mae pobl sy'n siarad Cymraeg yn ymwybodol beth mae'r arwydd hyn yn golygu bod fi'n siarad Cymraeg. Yn aml, os fi'n sylwi bod fi'n siarad Cymraeg, fi'n gofyn, neu weithiau fi'n just gweud holo siwmai, a fi'n credu mae yna rhywbeth am, mae rhywun yn deall fi, a mae yna dymder I hwnna. Yn wedig pan mae pobl yn cyrraedd tu Olwen, mae pobl da ryw syniad am tu Olwen, chi'n dod mewn fan hyn I farw, a maen nhw'n yn ofon. Ac mae unrhyw beth sy'n helpu pobl dod dros yr ofon dechreuol na yn help am mae'r ffaith os ydw rwy'n siarad Cymraeg, gallu cyfathrebu gyda nhw a gweud, chi'n saff yn hyn, fi'n deall chi, mae yna berthynas dwfn ma'n barod, maen nhw'n gallu ymlacio o fewn ychydig eiriau sy'n help mawr. Mae gallu siarad Cymraeg o fewn yr ysbyty neu yn cartrefi pobl ac yn gallu rhoi'r rhyddid iddyn nhw I gyfathrebu yn naturiol yn holl bwysig.